Ааигәа Афон Ҿыц иҟалаз ахҭыс, Анаҟәаԥиатәи абаш аҭӡамц аҟнытә ахаҳәқәа раҭхра иахылҿиааит еиуеиԥшым ацәажәарақәа. Избан ари азҵаара иниҵыху ахеилак аусураҿы иазааҭгылазарц? Аԥсны аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчаразы анаукатә методикатә хеилак иниҵыху аилатәара аусура ахаҵаркын аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчаразы азакәан еилагара азҵаарала. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә нхара ахьчареи рминистрра лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кәыпахьиа иҳәеит, Анаҟәаԥиатәи абаш ахылаԥшра азҭо рганахьала азакәан еилагара шыҟоу. Иӡбоуп ахара зду иахьархәра, аха ари азҵаара алацәажәара аҭахны исыԥхьаӡоит ҳәа азгәеиҭеит Баҭал Кәыпахьиа. Иара иҳәеит, азҵаара анаукатә методикатә хеилак аҿы ирыӡбазҭгьы ус еиԥш шалмыршахоз. Ахеилак иниҵыху аилатәарахь ааԥхьара змаз Афон Ҿыцтәи аҳәарԥсара аиҳабы Алхас Аргәын иҳәеит, хаҭала иҟаиҵаз азы аҭакԥхықәра ихахьы агара мап шацәимкуа. Аха убри аан иԥхьаӡоит абаҟақәа рыхьчаразы аминистрра инанагӡо аусураҿы азҿлымҳадара шаадырԥшыз. Алхас Аргәын иаҭахны иԥхьаӡоит ари азҵаара аҭакзыԥхықәроу ауаажәлар рҿы иӡбазарц. Аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчаразы анаукатә методикатә хеилак алахәылацәа рҟынтә ажәалагала ҟаҵан аилатәара ажурналистцәа аламырхәӡакәа амҩаԥгараз. Аха еиҳараҩык амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа рааныжьразы рыбжьы ахьырҭиз аҟнытә избан урҭ аилацәажәара иалахәызарц. Аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Ҷапуа иҳәеит, ахеилак аҩныҵҟа зыӡбара алшоз азҵаара иахьа иахәҭам ацәажәарақәа шахылҿиааз, анаҩс еиҭа ацҭәы алмхӡакәа аӡбара аҭахны ишиԥхьаӡо. Алхас Аргәын аԥсадгьыл даӷаны аҟаҵара иҟаҵарагьы хымԥада ииашаӡам. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу адунеиаҿ иаҳмдыруеи, амузеиқәа рҿы еиуеиԥшым абаҟа дуӡӡақәа ааганы амузеи аҿы иҩноуп, аҭыԥ аҿы гипсовые копиақәа наганы иҟарҵо. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Сергеи Шамба иҳәеит, Афон Ҿыцтәи аҳәарԥсара аиҳабы абаш иадыз ахаҳәқәа замихыз аҭоурыхтә баҟа аиқәырхара хықәкыс иҟаҵаны шакәу. Ҳәарада, уи закәантә шьаҭа амазар шахәҭаз, аха иҟалаз ахҭыс рҽеишьа змам акы акәны дшахәамԥшуа. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Ахаҳәқәа рыиагара азҵаара аӡбара акомиссиа аҩныҵҟа мацара акәым, анаукақәа ракадемиаҿы ишьҭыхзаргьы шауаз. Иҟаиҵеит ажәалагала ҳаԥхьаҟа аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчаразы ус еиԥш азҵаарақәа рыӡбаларц. Уара иара мацара акәӡам, адунеи аҿы иҟоуп, аха ҳаԥсынра хәыҷуп, ҳаԥсынра хәыҷуп, абри иаҟаразаргьы, ихәыҷӡазаргьы, баҟак акы ахьыр, адунеи аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам, абри инхо амилаҭ зегьы иаарылыжжуеит, ҳгәы ҳнархьуеит. Ауаҩы иҩны қьырмытк алыҩрны икаҳар игәы шинархьуа еиԥшоуп, иара ихатәы ҩны еиԥш. Абарҭ абаҟақәа убри аара, убарҭ рыла ҳааӡоуп ҳазегьы. Аџьара хаҳәы хәыҷык алшәан икашәаргьы ҳгәы ҳахьуеит. Ахеилак аилатәараҿы иӡбан аҭоурыхтә баҟа ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥш аӡбаразы иаарласны акомиссиа ҷыда аԥҵазарц, уи иаднакыло ақәҵара анаҩс еиҭа ахеилак аилатәараҿы иалацәажәарц. Альбина Жьиԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.